Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar buat teman-teman semuanya pada hari ini? Khususnya bagi kalian yang sedang nonton video ini, saya doakan semoga kalian sehat-sehat selalu. Jadi pada video kali ini saya ingin memperkenalkan kepada kalian salah satu obat untuk mengobati ayam yang sedang diserang penyakit seperti ngorok, pilek, berak kapur dan juga berak hijau. Nah, sebelum kita masuk dalam pembahasannya, jangan lupa dibantu subscribe-nya dulu supaya channel ini dapat berkembang. Memang kalau kita lihat penyakit ngorok ini bisa kita bilang hal yang sepele. Tapi bukan tidak mungkin kalau kita tidak mengobatinya bisa menyebabkan hal yang sangat fatal ataupun bisa menyebabkan kematian pada ayam. Jadi di tangan saya ini sudah ada salah satu obatnya yaitu dengan nama Tetraklor. Jadi Tetraklor ini sangat cocok sekali kita berikan pada ayam kita yang sedang sakit, yang seperti telah saya bilang tadi. Dan untuk cara pemakaiannya yaitu kalau ayam masih berumur 4 minggu bisa kita kasih 1 hari 1 kali dengan dosis setengah kapsul saja. Dan kalau sudah memasuki umur 8 minggu bisa kita kasih 1 hari 2 kali dengan dosis setengah kapsul juga. Dan bila sudah memasuki 8 minggu ke atas itu bisa kita kasih 1 hari 2 kali dengan dosis 1 kapsul. Dan itulah yang dapat saya sampaikan, semoga bermanfaat. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.